Эфирда яңлыктар хезмәте, студияла Лилия Әделбаева, мин һеҙҙе Сибай ҡалаһында булып уҙған саралар менән таныштырып үтәм. 2020 йыл башҡорт теле йылы. Ошо йылға ярашлы ҡалабыҙҙа бихисап саралар үткәреү ҡаралған. Бында йүнәлештәге эштән Тирмәкәй балалар баҡсаһы ла ситтә ҡалмай. Ошо көндәрҙә беҙҙең ижади төркөм балалар баҡсаһында башҡорт теле йылын асыу сараһын яҡындан күҙәтте. Кескәй саҡтан һәр балаға тыуған телгә һөйөү уятыусы ата-әсәнән тыш, балалар баҡсаһы ла төп нигеҙ һалыусы булып тора. Мәғлүм булыуынса, быйылғы йыл башҡорт телен популярлаштырыу, уны дәүләт теле булараҡ ҡулланыу даирәһен киңәйтеү маҡсаттарын ҡуя. Тейенкәй балалар баҡсаһында ошо йүнәлештәге алып барылған эштәр араһында башҡорт теле кабинеты асыу ҡаралған. Башҡорт теле дәрестәре күңеллерәк, йөкмәткелерәк үтһен өсөн яңы педагог алым ҡулланып, беҙ музей кабинет асып ебәрҙек. Был кабинетта рус милләт балалары башҡорт теленең йәшәү мөхите, шарттары, шөғөлө менән яҡындан таныша алалар. Һеҙ белеүегеҙсә, балалар уйынһыҙ үҫә алмай. Шуға ла беҙ башҡорт халыҡ ижадына, фольклорына күп өлөш бүләбеҙ һәм дә улар менән таныштырыуҙа беҙгә театр ярҙамға килә. Дидактик уйындар һәм тәрбиәселәр өсөн методик ҡулланмалар ярҙам итә инде. Балалар баҡсаһында барлык сараларҙа ла ата-әсәләрҙең әүҙем ҡатнашыуы ҡыуандыра, ти тәрбиәселәр. Кабинет өсөн Башҡортостан Республикаһының 7 мөғжизәһенең, ҡалабыҙҙағы билдәле урындарының макеттарын эшләүҙә уларҙың эше баһалап бөткөһөҙ. Тимәк, балалар башҡорт халыҡ ижады менән генә танышып сикләнмәй, республикабыҙҙың тәбиғәте, уның гүзәллеге менән дә яҡындан танышып, үҙҙәренә кескәй саҡтан мәғлүмәт алып үҫәсәк. Тейенкәй балалар баҡсаһы хеҙмәткәрҙәренең башҡортса көйҙәргә бейеү флешмобында ҡатнашыуы ойошторолған сараға йәнә лә мәртәбә өҫтәне. Зөһрә Иҫәндәүләтова, Радмир Иҫәнғолов, Любовь Карпова, яңылыҡтар хеҙмәте. Урал аръяғы төбәгендә бейеү сәнғәтен күтәреүсе коллективтар Сибай ҡалаһында ойошторолған ҙур бейеү байрамына йыйылды. Бында бейеү ҡанаттары тип аталған асыҡ фестиваль конкурс старт алды. Сара барышы тураһында тулыраҡ хәбәрселәр әҙерләгән киләһе яҙмала. Бейеү ҡанаттары тип аталған асыҡ бейеү фестиваль конкурсы бейеү һөйөүселәр өсөн ысын мәғәнәһендә оло байрамға әүерелде. Тәүге тапҡыр уҙғарылыуына ҡарамаҫтан, был бәйгегә төбәктәге балалар сәнғәт мәктәптәренең өлгөлө хореография төркөмдәре, музыка һәм дөйөм белем биреү мәктәптәренең үҙешмәкәр ижади коллективтары дәррәү ҡушылды. Сибай сәнғәт колледжы тарафынан ойошторолған бындай мәртәбәле сара 1000-гә яҡын кеше йыйҙы. Беҙҙең ансамблебеҙҙең исеме Ынйыҡай. Сибайға беҙ был төркөмән беренсе тапҡыр килдек. Конкурс тураһында интернет селтәрҙәренән белдек. Беҙҙең 50-ләп бала шөғөлләнә сәнғәт мәктәбендә бейеү бүлегендә. Был бәйгеләргә ҡатнашыу әлбиттә кәрәк балаларға. Сөнки беҙ улар килеп башҡа балаларҙы күрәләр, башҡа ансамблдәрҙе күрәләр. Конкурстарҙан һуң ҡайтһалар, улар дәртләнеп, икенсе төрлө бейеүгә ҡараштары үҙгәрә. Минеңсә, беҙҙең уйлауыбыҙ әлбиттә бындай конкурстар кәрәк. Конкурстың жюри составында Башҡортостандың танылған мәҙәниәт һәм сәнғәт эшмәкәрҙәре, Рәсәй Федерацияның атҡаҙанған артисы, Башҡортостан Республиканың халыҡ артисы, Салауат Юлаев исемендәге премия лауреаты Рәшиҙә Тусина һәм Башҡортостан Республиканың атҡаҙанған артисы Хәлил Ишбирҙин эшләне. Улар һәр башҡарыусының актерлыҡ һәләтенә, бейеүҙе ҡыйыусының оҫталығына үҙ баһаһын бирҙе. Ошондай осрашыулар, ярыштар, фестивалдәр үткәреү ул үҙе бер ғүмер. Балаларыбыҙ беҙҙең һәр яҡтан, бөтөн ниҙән үҙенә кәрәкле
бию, йыр, спорт, мына менән шөгыльләнһә, безгә теге киләчәктә үзенең ватанын, ошо туган илен яратып, халкын яратып, үзен хөрмәтеп, матур тормышка әзерләнә бала сактан. Һәр вакыт мөмкин тиклем ешрак осрашып, улар бер-берен фәһем ала, бер-берен өйрәнә. Ул әлбәттә фестивальгә җиңүчеләр була, әдәп кенә теге төшүклекләр биреләһәң, төрле ни була. Әмма осрашу, бер-береннән фәһем алу, ул иң шәп сара. Шуңа Алла бирһә, балаларга иҗади уңышлар теләйек. Без үзебез уларга мөмкин тиклем ярдәм итәйек. Бәйгелә яңғыҙ башҡарыусылар араһында ла ҡыҙыу ярыш барды. Бигерәк тә Бөрйән һәм Баймаҡ райондарынан килгән бейеүселәр оҫта сығыш яһап, гран-при яулауға иреште. Ғөмүмән, был конкурс үҙенә күрә тамашасы өсөн бик күп асыштар яһаны. Был бәйгелә Сибай ҡалаһынан ғына 15 коллектив ҡатнашты. Уларҙың барыһы ла һәр саҡтағыса бик уңышлы сығыш яһаны. Бейеү ҡанаттары фестиваль конкурсы һөҙөмтәләре буйынса иң юғары баһаға Гөлдәр, Осҡон, Мәликә, Аллегро бейеү ансамбльдәре лайыҡ булды. Зөһрә Иҫәндәүләтова, Радмир Иҫәнғолов, Любовь Карпова, Яңылыҡтар хеҙмәте. Ә хәҙер республика яңылыҡтары хаҡында ҡыҫҡаса. Башҡортостанда Атай ҡаһарманлығы йәмәғәт наградаһы булдырылды. Бындай награда менән ғаилә ҡиммәттәрен һаҡлау өсөн шарттар булдырған, балалар тәрбиәләгән, ватан алдында бурысын үтәгән, йәмәғәт тормошында әүҙем ҡатнашҡан атайҙар лайыҡ була ала. Бүләкләү тантанаһы Рәсәйҙә Атайҙар көнө уңайынан 2020 йылдың 24 июнендә үтәсәк. Награда республикала Атайҙар институтын нығытыуға йүнәлтелгән. Беренсе балаға әсә капиталы. Рәсәй президенты әсәлек капиталы программаһын киңәйткән законға ҡул ҡуйҙы. Мәдди ярҙам 2020 йылдың 1 ғинуарынан тәүге балаһы тыуған йәки уллыҡҡа алған ғаиләләргә тәғәйенләнә. Уларға 466,617 һум түләнә. Икенсе һәм артабанғы бала донъяға килгән йәки уллыҡҡа алынған осраҡта түләү күләме 616,617 һум була. Ғаиләләр әсәлек капиталын торлаҡ һалыуға йәки уны төҙөкләндереүгә йүнәлтә ала. Стәрлетамаҡ ҡалаһы хакимиәте урындағы Ашҡаҙар гәзите менән берлектә Хатаһыҙ ҡала конкурсы иғлан итте. Ойоштороусылар фекеренсә, был конкурс башҡорт теле һәм зауыҡлы биләмәләр йылында ҡала урамдағы хаталы алтаҡтардан арынырға ярҙам итергә тейеш. Стәрлеләрҙең башланғысына Сибайҙар ҙа ҡушылыр тигән өмөттә ҡалабыҙ. Ошоноң менән яңылыҡтар сығарылышы тамам. Студияла мин Лилия Әҙелбаева булдым. Киләһе осрашҡанға тиклем һау сәләмәт булығыҙ.